Kareo air adalah burung air yang hidup di danau, rawa, dan sungai dengan air yang tenang. Burung ini mudah dikenali dari tubuhnya yang berwarna hitam pekat, dengan paruh dan dahi berwarna putih. Meski mirip bebek, kareo air bukan termasuk keluarga bebek. Hewan ini juga sering disebut ayam-ayam air oleh masyarakat, walaupun hewan ini bukanlah ayam, melainkan burung sejati. Burung ini adalah perenang yang sangat baik, dan lebih sering menyelam dibanding terbang. Di Indonesia, kareo air tersebar luas, dan sering terlihat bergelombor di perairan terbuka.